Vilingi wa Maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩ nake Sharon Ndindolo kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩlĩlya, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mũandu Wavinya Ndeti yu eweta vai kĩndũ kĩsa kũaany'a mbaĩ ya Mũkamba na ĩla ya Mount Kenya, kũu aivũthĩĩsya ndeto sya kana mbaĩ ya Mũkamba ndĩ na mũĩkĩĩo na ĩla ya Ekũyũ. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko kũũye kwa Wanzilũ Ekalakala Masinga, nĩwaweta mbaĩ ithi syelĩ ta syĩ ungu wa mwavulĩ wa Gema na mbaĩ ya Mũkamba ta yĩ ngalĩkonĩ ya ĩtheo kana South, Gema South. Wavinya eweta kĩla mũndũ e na ũthasyo wa kũlika kyamanĩ o na kĩva kya ũteti, na ũũ ti wonany'o wa ũkavila, ĩndĩ kũea ngewa ya mbaĩ ii ilĩ nĩ nzĩa ya kũete siasa sya mũaanĩko. Ben Mũsawe na maũvoo. Kavindanĩ kaa ũteti wa 2027 ũendee na kwĩyũmba, na mũno mũno wa kĩvĩla kya ũpresident, yuyu ngavana wa Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, eweta vai kĩndũ o na kĩva kĩĩsa kũaany'a mbaĩ ya Mũkamba na ĩla ya Ekũyũ, mĩsinginĩ ya kana mbaĩ ya Mũkamba ndĩ na mũĩkĩĩo na ĩla ya Kĩkũyũ, na vala wavũthĩĩsya ndeto ithi. Kama Wakamba wameamua waingia kwa chama ya Ngema, haimaanishi wao sio Wakenya. Wao ni Wakenya, lakini ukiongea siasa ya Mkamba na Mkikuyu sasa unaanza kutuonyesha mgawanyiko wa Kenya, na sisi hatutaki mgawanyiko, na hawa watoto wetu hawajui mgawanyiko. Kwa hivyo acheni kutumia sisi kama wanasiasa vibaya, kuweka vitu zetu hapo. Mnaenda mnaandika mavitu, propaganda zenu hata hazina maana, kuonyeshana tunasema ati hatuamini Wakikuyu. Ni nini inafanya ama nyinyi hamwamini Wakikuyu? Tunawaamini. Wavinya eweta mbaĩ ithi syelĩ ta syĩ ungu wa mwavulĩ wa Gema, na mbaĩ ya Mũkamba ta yĩ ngalĩko ya ĩtheo kana Gema South, na vala waweta kĩla mũndũ e na ũthasyo wa kũlika kyamanĩ o na kĩva kya kĩũteti, na ũũ ti wonany'o wa ũkavila, ĩndĩ kũea ngewa ya mbaĩ ilĩ ĩsu nĩ nzĩa ya kũete siasa sya mũaanĩko. Kuna watu wanaongea maneno mingi wakisema wanaangalia wale viongozi wa Ukambani, wale wamemshika Kalonzo mkono, kama mheshimiwa, kama Gavana Mutula Kilonzo, Maanzo, Enoch, Wavinya, wanaanza kusema ati sisi hatuamini Wakikuyu. Sisi tumeshaingia kwa Ngema. Tumeshaingia kwa Ngema, na sisi we are part of the southern, inaitwa Ngema South. We are part of Ngema South. Na hakuna kugawanya Mkamba na Mkikuyu tena. Watu walikuwa wamezoea kutugawanya, sisi hatugawanyiki, sisi tutakaa wote pamoja na tupatiane heshima. Tumeingiana kama jamii, sisi ni neighbors, tujue vile tunaweza kuishi sisi wote pamoja, kwa sababu wengi wako upande wetu na sasa hata wetu wengi wako upande wao. O ĩngĩ, Ngavana Wavinya nĩwathana kũendeea kũthũkũma isionĩ sya ndũanĩ nĩ kana kũete maendeeo. Kwoou aimenda atongoi onthe na mũno mũno ayumbe kũendeea na kũkitĩa maendeeo ala maĩlĩte kũka isionĩ kuma kwĩ silikalĩ ya katĩ vate kũlikĩlĩĩla wĩa wa kaunti. Nyie ndienda kaũ mwingĩ, kĩla mũndũ athũkũme o wĩa ũla wa kyaũ wake. Nũndũ ĩ, ũmũnthĩ Basil tĩineena ũw'o, we campaign together, na ndiasya nue mheshimiwa, lakini ũmũnthĩ no ũkĩle ũkasya nũakasilanga. Nyie ndina mainjinia. Ona wenda silanga, you better tell me, governor, vava mbĩkĩe kyaũ silanga. Nũndũ nĩna mainjinia. Nũndũ mũndũ athi, asya nũkwĩkĩa silanga, na ndena injinia, alafu kĩw'ũ kĩu kyũke kĩkue andũ. Ona mũikamwĩw'a, mũkew'a ila silanga sya Wavinya. Nake ti Wavinya wakie kyaũ silanga. Ndyaaka masilanga, nĩna mainjinia, na nĩnaĩle ũtũmĩa mainjinia nĩ kenda silanga syakwa ũndũ syaĩle kwĩka ata kwakwe. Ai, let me tell you, kĩla mũndũ akekala o kwake, akekwa maũndũ make ũndũ waĩle kwĩka, ona kĩnene kingĩ, ona kaũ mwingĩ ndwĩmbwa wĩ kyaũ wĩvo. Andũ tũmanengane ndaĩa, nũndũ inyw'onthe, all of you, me, I'm your mother. Na vai mwana wa ndani na wa mwongoni. I love all of you. Mawĩa nĩ maanie. Ve mawĩa, katiba ĩkaanisye mawĩa ma county na mawĩa ma national government. Kĩla mũlengo wekewe ũkũne maũndũ maw'o. Ti sawa sawa? I hear, and I'm sorry, the mũyumbe wa kĩsio kĩĩ nĩ mũnyanyawa. Na mheshimiwa etw'ĩku, by the way, nĩtavya andũ ma Masinga ala mwĩ vaa. Mũtongoi ũsu nĩ vata nake, na nĩsĩ vaa nĩ Masinga. Vaa nĩ Ekalakala ward. Ti w'o nĩngĩ? Tũineena ũu onene andũ aingĩ ma kuma Yatta me vaa na ma kuma kĩla vandũ vangĩ. Nĩenda ũmwĩa ĩ, nyie mũyumbe wenyu ũla mũsakũĩte vaa Masinga, ndi na ũndũ nake, nĩ mũnyanyawa. To an extent, nyie nĩnumĩtye ngaumya mbesa syakwa nĩ support asome, ona vala waemiwa. Aemwa. Nĩenda asome katiba nesa. Nũndũ yu esindana na ngavana ũla ũkwaka masilanga, nake ngavana ena ma engineers, ena staff ala qualified maĩlĩte ũngamĩa wĩa ũsu. Ena budget in the budget ya county ya kũna wĩa ũsu. Yu ayasya nũkwĩka. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũĩthya wa indo Jonathan Mweke nĩwakũlya atongoi ma Kitui maumanwe na ũteti wa ndũanĩ na maikwata mbau silikalĩ nene nĩ kana makwate maendeeo. Nĩwasya kana kĩsio kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩ nza wa silikalĩ kwa myaka mingĩ na kwasya syĩndũ mbingĩ sya maendeeo. Aineenea Mũtomo Kitui kya Ĩtheo, Mweke nĩwathingĩlĩĩla kana silikalĩ nene nĩyĩyumĩtye kũthũkũma na isio syonthe, ayĩkĩĩthya kana maũtanu ma Mashujaa makwatwaĩĩw'a kũu Kitui. Onesmus Kyalwe na maũvoo. Na livestock. Mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa indo Jonathan Mweke nĩwakũlya atongoi kuma vaa Ũkamba kũekana na siasa sya mwaanĩko na kũkwata mbau silikalĩ, vala awete kana Ũkamba wĩthĩĩtwe wĩ nza wa silikalĩ na kũkosa maendeeo. Aiweta atongoi kuma Ũkamba kũkwata mbau silikalĩ nĩkw'o kũtuma Ũkamba ũkwata maendeeo. Mweke aweta kĩĩ nthĩnĩ wa ũmbano wa alimũ wa mwaka ũla watwawa kwa Mũtomo Kitui kya Ĩtheo. O na wĩ o vo nĩwaweta kana kũtĩĩa kwa sikũkũ ya Madaraka ĩla ĩnatwaiwa vaa Kitui kũnaumania kaunti ya Kitui kũlea kwĩthĩa ĩte na kĩwanza kĩtonya kũkwata namba nene ya ene nthĩ ala matonya ũvika kyathĩnĩ kĩu. Ĩiweta kana vai mũndũ o na ũmwe ũtonya kũsiĩĩa ndambũka ya mũsumbĩ Ũkamba. It was supposed to be June 1st, but an initial assessment showed that the county is not ready. So it is going to Homa Bay and it will come in October. Wenzangu, I'm talking to you now as leaders because you're opinion shapers. When you speak as teachers, everybody listens. We will have a chance to spend nearly one week with President William Ruto in Kitui. Tafadhali tujipange. All the things that affect us as a community, you will be able as teachers to sit down with the president and talk to him about them. Let us not say we are in opposition and we don't want to listen to our government. That is how we are going to develop our county called Kitui. Even our opposition leader who's loved so much in this country, Baba Raila Odinga, my friends, he's always in government. He was in government in 97 with Moi. He was in government with Kibaki. He was in government with Uhuru. And now he's in government with Ruto. There is a reason. Ĩngĩ nĩwenda atongoi va Ũkamba maekane na matĩsya ma kwenda kũtĩsya mũsumbĩ ndakavike Ũkamba, nũndũ sikũkũ ya Mashujaa ĩkethĩwa Kitui na ndambũka ya mũsumbĩ ĩkete ũnĩko mũnene ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ĩiweta mĩvango ya kũmbanĩsya kyathĩ kĩu nĩkwambĩĩsya. Yu ala maũtavya mũsumbĩ ndakoke Kitui, memũtavya ndakathũkũme wĩa wake. Na ithyĩ nĩtwĩsĩ mũsumbĩ ũndũ athiũkaa aũthũkũma kwĩthukĩĩsya ground kwĩkĩ kana athi asevye syĩndũ. Kwoou nyie ta mũndũ nĩ nthĩnĩ wa serikali na mwana wa Kitui, nĩna kwasya andũ ma Kitui mew'e mũyo mũno tondũ mũsumbĩ nĩakoka vano na nĩwatũnenge honor ya kwĩka national holiday kũno Kitui. O na wĩ o vo nĩwaweta kana Ũkamba wĩthya wa indo nĩwe ũtonya kumya Mũkamba thĩnanĩ, vala aweta kana mũvĩa wake nĩwĩkĩte mĩvango kũĩkĩĩthya mũĩmi na mũĩthi wa indo nĩwũnĩka nĩ nĩma yake. As a son of Kitui who loves you people very much, I just want us to move ahead because I travel nationally and I can see how the other communities are moving ahead while we are remaining behind, being told sisi ni watu wa opposition. The only major community in this country that is not in government. We are the only ones being told government ikileta mradi kwenu mkatae. How will we compete? How will our children compete? When will we create wealth? When shall we build infrastructure? So I'm so passionate because today I know I'm not speaking to regular wananchi. I'm speaking to teachers, the foremost opinion shapers and leaders on the ground. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee kũu, mawoni kĩvathũkany'o maendee na kũkĩla ĩũlũ wa ũndũ ngalĩko ya ũlei yĩendee na kũkosea silikalĩ. Ve na vata wa mũika na mũno ala ma Gen Z o namo kwĩyũmbany'a kũlika maũndũnĩ ma kĩũteti na kũkosoa silikalĩ. Ũu nĩ kwonana na ũmwe wa atongoi ma mũika na mũno kuma kĩmanyĩsyonĩ kya Machakos University, Evans Ojala, ũla waelesya kana no nginya wasya wa kĩla ũmwe ũkew'ĩka nĩ kana ũthũkũmi mũseo ũkavikĩa ene nthĩ kuma kwĩ silikalĩ. Daniel Mwongele na maũvoo. Kũu mawoni me kĩvathũkany'o maendee na kũkĩlwa ĩũlũ wa silikalĩ na ũkalĩko wa ũlei. Ĩkũlyo ĩnene yĩendee na kũkũlw'a kana mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga nĩwaĩlĩte kũatĩanĩa na ngalĩko ya ũlei kana kwĩkala silikalĩnĩ. Yu ũmwe wa atongoi ma mũika, Evans, elesya kana ve na vata wa namo amũika ma Gen Z kũendeea na kwĩkasa kwĩyumĩlya nthĩnĩ wa metha ya kĩũteti na kũendeea na ũkosoa silikalĩ ũndũ vatonyeka nĩ kenda ũthũkũmi kũkũsĩĩwa nthĩnĩ wa myaka ĩla ĩtialĩte ya ũtongoi wa oyu. Currently, I would like to urge the young potential leaders named Gen Z that they should step up. In as much as they are making a broad-based government, we should also let these leaders join and make the broad-based government, and let us now, the citizens, gather up, gang up, and form a formidable opposition that no any other person should come across it or joke with it around. Ĩngĩ nĩwaelesya kana ũkalĩko wa ũlei nĩwaĩlĩte kwĩyũngamĩa na kũendeea na ũkosoa nĩ kenda kũĩkĩĩthya ene nthĩ ala maendee na ũvinyĩĩwa oyu nĩ ngalama ya mĩkalĩle nĩmatetheka na maendeeo na kũtanĩa ũnyuvi woo ũla makũnie ĩvindanĩ ya kula. An opposition that will have to command anything to be done in this country, and it is done at a glance. We are tired of being played around. We are tired of being taken for granted. We are now requesting and commanding for change, and change is here with us, and we are going to bring that change home. That they should step in the positions in the government and get rid of this decaying government that is nurturing self-interest and individuals who are full of greed, individuals who are exhausting the public funds to nurture their self-interest. Daniel Mwongela, Mũtũngũ TV, kuma vaa Kathembonĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, ĩtu ya kyeva nĩyevũĩla soko wa Kangundo ĩtina wa mwĩĩ wa mũndũũme wa ũkũũ wa katĩ wa myaka 30 na 40 kwĩthĩwa nyũmbanĩ sya kũkoma kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ala makũsĩĩie kĩko kĩĩ nĩmaisye kana mũndũũme ũũ ta ũkomboie nyũmba ĩyo saa 3 sya ũtukũ akome na kũikya ethĩwe esũĩtye na neti ũmu ate thayũ. Ũkunĩkĩli nĩũendee kũthũima kĩkw'ũ kyake, mwĩĩ wake ũitwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Kangundo Level 4. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Mwĩĩ wa mũndũũme wa ũkũũ wa katĩkatĩ wa myaka 30 na myaka 40 nĩweethĩwa ũsũĩte kĩalanĩ kya nyũmba sya kũkoma kana lodging ĩtina wa soko wa Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ kĩokonĩ kya kũamũkĩa ũmũnthĩ. Twĩ saa 3 sya kwakya kĩoko kĩĩ kya ũmũnthĩ, nĩneetwa nĩ mũungwana kĩlavu kwake. Na ĩla nooka kĩlavu kwake, andavya thĩna ũla wĩ vo, ambĩa ve mũndũ ũkomboethiw'e nyũmba na nũĩvie, na saa ila sya ũthambya kana saa ila andũ maamũkaw'a kwakya, ethĩwa aamũkw'a atekwĩtĩka, na nyũmba nĩ nthongesye ngalĩ ya nthĩnĩ. Na nĩw'o saa isu nakũnĩa assistant chief, nakũnĩa chief, namaalati, na nasyoka nakũnĩa silikalĩ ĩla nene, na silikalĩ ĩla nene nayo yooka, nĩyooka yeethĩa ĩ ũndũ tĩtanaa nĩw'o, teethĩa ĩtene kĩtanda, na kĩtanda tĩene mũndũ, nĩw'o maamũa kũtũla nyũmba. Ĩla nyũmba yatũlwa, ĩteethĩa mũndũ esũĩtye vau, na ithyĩ tĩinamũmanya nesa, lakini tũmũliĩtye tĩona tĩmwonaa sokonĩ ũũ witũ wa Kangundo. Kwĩanana na ala makũsĩĩa kĩko kĩĩ, nĩ kana mũndũũme ũsu masaa ma ũtukũ ta mwendo wa saa 3 nũkomboie nyũmba akome, vala ĩtina wa kũnewa nyũmba ĩĩ ũthingĩlĩĩile eenda neti ya kũsiĩĩa ũmuu. Na ĩtina wa kwĩvingĩa nyũmbanĩ ĩsu, nĩvo weethĩwa eyĩitie na neti ĩsu. Mimi nikaarifiwa alikuwa ameenda akakodishiwa nyumba, kisha akaagiza maji aende aoge. Hapo ndipo akaambiwa, "Kwanza leta kitambulisho ndio tujue we ni nani." Unaona? Sa hapo ndipo alisema kwanza ataenda aoge, kisha akirudi atakuja kwa kaunta ndio apeane details. Haya, kutoka hapo akaingia kwa room, hakuoga wakati ule. Saa wakati aliingia kwa nyumba akajifungia. Wakati alijifungia mwenye ako kwa kaunta, saa hapo akakaa muda fulani. Saa hapo akashangaa, mbona mwenye alikodishiwa nyumba hajarudi na hajapeana ile details, sababu receipt yake ishakuwa imeandikwa, kisha achukue. Maana wakati aliitishwa details, alisema alipeana kwanza pesa ndio aende aoge, kisha arudi. Hapo akaingia kwa nyumba akajifungia. Wasichana wakakaa muda fulani wakamkosa. Saa wakasema hadi wangoje hadi asubuhi ndio atoke, maana alikuwa ashalipa. Saa hapo hawakujua nini ilifanyika. Saa wakati niliingia asubuhi kama mwendo wa saa 2, wakati kunaoshwa, saa hapo haku nini, hakuwa ametoka. Wasichana, juu nilikuwa karibu, wakaniambia walienda wakamgonga gongea, hakufungua na hakuitika. Mwĩĩ wake nĩwooswa nĩ maovisaa ma volisi ala ma DCI ma Kangundo na watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ mũnene wa Kangundo Level 4. Ũkunĩkĩli ũendee. Tutafute solution. Hata kama umekuwa na ile psychological torture, tafuta solution in a right way. Kujinyonga sio mwisho wa solution, na kujinyonga haisuluhishi chochote. Sasa ukikumbwa na matatizo, tafuta solution ambayo inakufaa. Na wanarika, tuache mihadarati. Mambo kama hayo ambayo hujitokeza mara kwa mara hutokana na yale matumizi ya mihadarati. Na after that, kila mmoja wenu ambayo amejihusisha na mihadarati atafute njia mwafaka ya kuziacha, sababu kuna wengine wanakuanga addicted. Alafu kile kingine, hawa watu wanapeana hizi lodgings, before hawajapea watu lodgings, watafute ile mbinu ambayo watakuwa wanajua huyu mtu kwa kina. Andũnĩ ala makomboethasya nyũmba, no tũũmakũlya, ũkesa ĩthĩa nengĩ no maandĩka details sya mũndũ, nũndũ takethĩwa syĩ vo tĩmbwe tamũmanya o mĩtũkĩ. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee, ene nthĩ na ala me itheka isionĩ sya Engamba, Kamũlũyũnĩ, Kandongolwe, kwa Ngongo, Malawa na Ngieni kũũya wodinĩ ya Nũũ, itheka ila syĩ mũvakanĩ wa kaũntĩ ya Kitui na ĩla ya Tana River, yu mena ũndũ ũtanĩa ĩtina wa kĩĩo kyoo kwĩthukĩĩw'a nĩ ovisaa mũnene ũla ũũngamĩe maũndũ ma itheka kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya Katĩ, kana nũkwĩthĩwa aithĩnĩkĩa mathĩna asu ma itheka isu na kũĩkĩĩthya kĩla ũmwe nĩwakwata mavalũa make ma itheka. Aineena na ene nthĩ na ala meĩtwaĩĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo nginya maovisinĩ ma DCC sub-kauntinĩ ya Mwingĩ ya umĩlonĩ wa sua, ala me sokonĩ wa Mathukĩ, ovisaa ũsu nĩwamatha kũthĩnĩkĩa wĩũ itheka isu kwa ilungu ya mĩthenya 28, vala ũkambĩĩa kũmathũkũma mũthenyanĩ wa katatũ wa kyumwa kyũkĩte. Lina Mũsangi ena maũvoo. Aa nĩ amwe katĩ wa maũnyung'unyĩsyo ala ene nthĩ aa methĩĩtwe namo kũkonĩa itheka syoo ila syĩ wodinĩ ya Nũũ nĩ Mwingĩ ya Katĩ. Na kũya kwitũ kĩsionĩ kya Malawa, block ya Malawa, Kyangati block, Ngieni block, Kamũlũyũnĩ block ũthi ũkwate Ngamba. Kwa ũkuvĩ Nũũ division yonthe. Thĩna ũsu umanĩte na masavea ala mookie kũu kũtũsavea itheka. Nĩmeethĩiwe kũlikwa kũsavea itheka kya ene nthĩ, mekwetye kũvena ene nthĩ mbeta. Mookongany'a andũ nĩ kana mamatovye mbeta. Na kusema ukweli, thĩna wĩthĩĩtwe wĩ mũnene mũno. Na ethĩwa nĩ mũndũ ndiwa ũte kĩndũ, ũteyonea kĩndũ, ũkwĩthĩa kĩtheka kyake nĩkyaĩle kũandĩkĩwa mũndũ ũla wĩna mbesa. Ethĩwa nĩwanenge savea kĩla ũnũkwenda. Na vala ĩtina wa ũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo mũvaka maovisinĩ ma DCC sub-kauntinĩ ĩno, ala me sokonĩ wa Mathukĩ, kĩĩo kyoo nĩkĩthukĩĩswe nĩ DCC o vamwe na ovisaa mũnene ũla ũũngamĩe maũndũ ma itheka kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya Katĩ, Zablon Mwangi, vala wamaĩkĩĩthĩsye kana nũkwĩthwa oosavĩiwe itheka ii ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya ene nthĩ aa nĩmaeka ũvenwa itheka syoo na kĩthũi nĩ andũ matesĩwe. This time round, tutakuwa tukifanya 2 weeks, tunakuwa na kamkunji, tunajiuliza, tunaenda mzuri? Yeah. Ni sawa sawa? Na hivyo tutafanya kazi mzuri. Tutarekebisha. Na nitaleta ofisa ambaye hatamnyanyasa. Na this time round, I will be very vigilant. Nikisikia kuna maneno, ukiniambia, I'll be acting very fast, Bwana Mumo. Sawa. Ni sawa sawa? Egamba. Nimepelekwa kotini na Dennis and others. first defendant na DCC ndiye second. Nimesema namna hii, badala ya kupigana sana na sisi ni ndugu, tutaenda na Dennis na mimi tuone State Counsel na wakili wake, tuseme, mimi Mwangi nimekubali wale sita waondolewe. That is ombi la kwanza, si ndio? Ombi la pili, tuvunje kamiti, tuanze afresh. Fresh. Ama namna gani? Sawa. Sasa tukianza afresh, si sasa tutaangalia issue by issue. Nake DCC wa Mwingi ũmĩlonĩ wa sua Patrick Mwamwali nĩwamaĩkĩĩthisye ene nthĩ aa kana nĩmonengwa title deeds sya itheka syoo, o mathuthye vandũ va kũtwaĩsya ithokoo na kwĩsa kũũmĩanĩa ĩla methĩwa na vata w'onthe ũkwenda kwĩthukĩĩswa mathokeae maovisi ma silikalĩ ala maĩle nĩ kenda makakwata ũsũngĩo wa mũuo. Masuala yote tumetake note na masuala yote yatakuja kushughulikiwa. Zile sections ambazo umetaja zote zimegawanyishwa mara mbili. Kuko na zile za zamani zilianza kitambo na zimeendelea. Zile ametaja ambazo title tayari ziko, zimetoka karibu nusu. Hizo zitapatiwa mbele. Sababu Mwaleta. Yes. Kama hiyo Changati, najua mlikuwa mmeambiwa mtalipa 1000. Yes. Sasa ninataka kusema in front of the cameras. Hakuna kitu mtalipa. Mimi nimetafuta mafuta ya kunileta hapo kazi for Twĩ na woo, lakini nĩwatume nesa. Kĩla ndonya kwasya, ũndũ Mwangi watwatha, ĩthe nĩw'o. Na kĩla ndonya kwasya nake mũndũ w'onthe wa nũũ, ĩla mũkwĩtwa nĩ Mwangi mwanthĩe kũthakũa, mũthakũe mũndũ ũte na kĩlaka. Nũndũ yu andũ aa maĩ na ilaka, nĩmo motũvena. Akethwa na valasa mũnene vandũ vetawa Ĩvianĩ, mũkooka kwa wingĩ. Nĩ kana oke ũla w'onthe wĩ na kĩtheka kĩ na mathĩna, nũkaminwa mathĩna asu, na atwĩa akamamina mana ve mũndũ ũketw'e kĩndũ. Kwoou ala mekũũya, akina chief, maneea andũ kana makaĩva ngili, Mwangi nĩwakya kĩtheka akatitya mana. Kauti katio nĩ nthĩ. Tũmantha. Kuma vaa Mathukĩ Mwingi ya ũmĩlonĩ wa sua, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũndũ Lina Mũsangi nũndũ wa kũtũmbanĩsya maũvoo asu. Twamba kwosa ũthũmũo, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthĩ, mũndũ mũtĩsya akw'a. Sisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya, "Nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ," ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Mũtongoi witũ tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Ta nzĩa ĩmwe ya kũolanga syĩko sya eĩtu ma ũkũũ wa myaka katĩ wa 13 nginya myaka 19 kũitavw'a kũũya Kilifi sub-county, ikundi ya Mtoto wa Bahari nĩyambĩĩisye mũvango wa kũkwata kw'oko amanyĩw'a kuma masukulu 17 ma sekondalĩ kwa kũmamanyĩsya kĩsomo kya ũndũ wa kwĩsiana na syĩko isu sya kũmanyana kĩ-mwĩĩ kana sex education. Joseph Kitole, ũla nĩ mwambĩlĩĩlya wa ĩkundi yĩu, nĩwasya kana molotete kwaĩlangya maũndũ ma kĩsomo kwĩ masukulu aa, ayasya kana syĩko ii nitumĩte amanyĩw'a mateka nesa masomonĩ vamwe na kũtiĩa masomo. Angelina Mose nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Kana kũmina syĩko sya amanyĩw'a kũtia masomo na syana sya eĩtu kũkua mavu kavindanĩ kala syĩ masukulunĩ, ĩkundi yĩĩ ya Mtoto wa Bahari yu nĩyaweta kana nĩyĩyumĩtye kũmaũngamĩa amwe ma amanyĩw'a masomo na kumya ũtethyo wa maũndũ kĩvathũkany'o na kũmasomethya mĩtuo mbaĩlu nĩ kana kũsiĩĩa syĩko ii kwĩkinyĩĩa kauntinĩ ya Kilifi na mũno mũno kĩlĩonĩ mbunge kya Kilifi South. Mtoto wa Bahari iko hapa kwa sahii. Tunaangalia pia swala la early teenage pregnancies around Kilifi County, ambayo pia inachangiwa na factors kama hizo, like the upbringing kutoka manyumbani, the economic factors, as well as cultural issues, ambao tunafaa pia tuangalie tamaduni zetu na pia njia zetu kama watu wa Kilifi County. Actually, we said if we just watch this news, Kilifi is being covered for early pregnancies, poor performances, and no one comes in to say, "Let us help out," then we are not getting anywhere. So we said we shall try a step at a time so that we see that as we interact through talks, eventually everyone will see the problem and internalize it towards a seeking for the solution. O na wĩ o vo, kwĩthĩwa na masukulu maingĩ mate ma boarding kĩsionĩ kĩĩ nĩkwawetwa kwĩthĩwa kũsangĩte vanene syĩko ii vala asyai malekasya syana syoo na kũemwa nĩ kũthĩnĩkĩa mavata masyo ta kũmaĩvĩa nyũmba na lĩu, ũndũ ũla wawetwa kwĩthĩwa ũsangĩte kũkua mavu na kũlikĩlĩĩlwa kwa ndawa sya kũmila. Out of the about 16, 17 secondary schools, only one is a boarding school. So that would tell you that most of the students are expected to be at home most of the times after school, which is not a reality. Quite a number of the students, the parents have rented houses for them, and in the premises where they have been kept, the parents are not taking care of their obligations of paying rent, giving them their daily food requirements. In the process, very many of those students go into other activities which, in the long run, would actually be manifested in either early pregnancies, dropout, and more so, even some of them getting into drugs. Yu wĩtano nĩwaumw'a kwĩ asyai kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũlũnga mĩtuo ya syana syoo, o vamwe na kwinenga ũtao ũla waĩlĩte nĩ kana ivikĩe kũmina masomo na kũolanga syĩko ii. In our school, we have had cases of students dropping out of school because of early pregnancy. At the moment, we have a student who is still at home nursing a child, and those students, most of them don't come back to school. We have tried to talk to parents to allow their children to come back to school, to continue with the learning, but most of them is like they give up. Those are the challenges we have in this school. And since Mtoto wa Bahari has come in to solve such challenges, we really appreciate. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, mũnene wa maminista na minista wa maũndũ ma nza Musalia Mudavadi nĩwakũlya Akenya malũlũmĩlĩĩlye mũvango wa ũima woo wa mwĩĩ, aithingĩlĩĩla kana nthĩ yonthe yĩthĩwa ĩithamĩĩsya maũndũ ma ũiiti kwĩ andũ mbene. Aineena yĩla etianĩte na President William Ruto kyathĩnĩ kya kũmumasya Seneta wa Baringo William Cheptumo kũũya kauntinĩ ya Baringo, Mudavadi nĩwasya kana ũtethyo wa ilovia sya ũiiti nĩwaendee kũkũnĩka. Kĩĩ kĩituma Akenya aingĩ methĩwa na mawĩito mũvangonĩ wa Universal Health Coverage, vamwe na kũmanya mathĩna ala mamekũmbĩlĩte na kũkitana namo. Tulianza ibada hii saa 3 na colleagues. There is the Global Fund, which focuses on health. Globally, they raise, the last time they had about 18 billion in the kitty. They are now looking for a replenishment, just the way you led the replenishment of the World Bank, IDA 21 in Nairobi. The Global Fund CEO, Dr. Sands, has sent me with a letter saying they need your urgent help to mount a global appeal to raise money for health because the geopolitics has scattered international funding for health. They want you to mount the appeal, not just on behalf of Kenya, not on behalf of Africa, but on behalf of the very many who are suffering and who are going to suffer the consequences of the changing health problems katika ulimwengu health funding. I will give you the report and the letter. But why do I bring this up? I bring this up because lazima tujiulize sasa, was it a premonition? Or what was it that Kenya, you were a step ahead of these things by introducing the universal health care and working on the program, which was initially vilified, castigated? But what is the lesson that we now learn? The world is telling us, you have to take care of your own sick, don't wait for us. So the politics that we were playing because of health, let us cease, because now there's a global crisis. There's no freebies. Hakuna ile kitu ya bure bure. It is now serious. Let us pull together and figure out if there are any hiccups, how do we unite and sort and smoothen them? But the reality now is that there is no more money that can be doled around kugawagawa kwa mambo ya health kwa dunia hii. And sasa wazungu ndio wamenituma nirudi kwa Mwafrika, Mheshimiwa Ruto, rais wa Kenya, ashike usukani, aanze campaign ya kutetea ulimwengu, pesa za afya zipatikane. Ndugu John. Syatilĩka ndatĩka 4 ĩtina wa saa 4 sya wĩoo, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo waetawa nĩ nye Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩ nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Kwa vamwe, twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.